I graduated from Indian Institute of Mass Communication, भारतीय जनसंचार संस्थान है दिल्ली में, मैं 1990 का ग्रेजुएट हूँ और बेसिकली आई एम अ ट्रेन्ड जर्नलिस्ट। मैं जो ट्रेनिंग है हमारी वो जर्नलिज्म की है, but I started political journalism quite early covering 1989 election, but the left political journalism for good. And then, like you youngster, I was also wondering what to do. And today, after 23 years into business of rural communications, I thought the best way I can pay back the debts that I have in 23 years is by inspiring you people, youngster, to do what I do. The reality is that many times, you have a strategy to initiate a business and then you follow the steps. But many times it happens that you just do it and then you got to know कि साहब ये तो strategy है। जैसे आप यंगस्टर हैं, नौकरी के लिए परेशान होंगे, खोजते होंगे, सोचते होंगे, तो जब 23 साल में पहले आपकी उम्र में था, तब मैं भी ये देख रहा था कि क्या किया जा सकता है। जब हमने जर्नलिज्म छोड़ा, तो I did all donkey's job in order to survive, and I belong to a place Patna in Bihar, where मैं पटना का तो रहने वाला हूँ, अब आके रह गया हूँ, लेकिन मैं बहुत छोटे शहर का पढ़ा बढ़ा हूँ, जहाँ बहुत सारी अपॉर्चुनिटी नहीं दिखती है। So when I went back to, after completing my course at Indian Institute of Mass Communication, went back to Bihar, छोटे शहर में रहने का अपना डिसएडवांटेज है, पर उसका अपना एडवांटेज भी है। The disadvantage it had कि there was no much media opportunity over there, but the advantage it had, whatever the opportunity was there, it came to me because there was no competition. So, as to youngster, that I will try to tell you, you should look for a place जहाँ आपको opportunity हो और आपके साथ कोई बहुत competition नहीं हो। In 1994, मैं किसी अपने टीचर के पास गया just to meet him, क्योंकि मुझे गप मारने के लिए कोई ना कोई जगह और कोई ना कोई व्यक्ति हमेशा चाहिए होता है। So, he said, why don't you come after 5 minutes? There is some guest. So when I went to him, out of my own curiosity, I asked, साहब कौन आया था आपके पास? तो उन्होंने कहा कि साहब कोई फंडिंग के लिए आया था केरल से। So out of my curiosity, I asked, क्यों आया था? He said he has an idea of a wall newspaper. Again I asked, I had a question कि साहब ये wall newspaper क्या है? तो उन्होंने बताया कि 1977 में Government of India did this and it failed. I said, then my next question was why it failed. So he kept on telling me because he was a former professor of Indian Institute of Mass Communication, and most of the research which Government of India does around communication, it is the IMC which takes off. And fortunately, he was a part of that research while wall newspaper done by Government of India failed. So I said, कि साहब idea तो ये बहुत अच्छा है. Are you going to fund him? He said, नहीं यार, बहुत पैसे मांग रहा है. So I have asked 3 questions. They are the most difficult question. He will never find an answer. He will never come back to us. मैंने कहा साहब आइडिया अच्छा है तो पैसे नहीं देने हो मत दो, but why you are asking such a difficult question? He said कि if this idea is good, why don't you go back to your state Bihar and try it out? So the first thing that happened to me that I don't have to struggle for funding. So there was somebody to support me to build on an idea. So I went back to Bihar. I met then Collector Patna, and I know out of my gut feeling, if you go and ask for money, everybody is in the cell. हर आदमी वो रुक जाता है, he became very defensive. So when I met the Patna collector, the first thing I said कि साहब मुझे पैसे आपसे नहीं चाहिए, पैसे मैं कहीं से ले आऊँगा, but this is the idea of a wall newspaper. Can you tell me how many blocks, how many villages you have? If I give you something like this, will you make sure that it reaches them? He said it's a wonderful idea, and I will do something. And like any government setup, he said, why don't you put the whole proposal on a paper? So I did. I went back. As it happens, before he could take any decision, that collector's house was transferred. So nothing happened. In the same trip, I had gone to see a communication officer of UNICEF. He said, कि किधर आया है? मैंने कहा कि साहब, this is the world newspaper. Somebody has given me idea. It seems to be a workable model, and they are going to fund me to pilot. He said, it's a good idea. Why do you want to go to a Frederick Foundation for funding? UNICEF will fund it. You pilot this. So, as I used to keep on going, Bihar, this is the state that I belong to. So, after 6 months, nothing happened. अचानक क्या हुआ
he said, you remember you talked about wall newspaper once? I said yes. He said that we have a Verka here or a Vita in Haryana, there is a setup of a milk cooperative in Bihar which is called Sula. He said, we are taking extension classes for Patna Dairy project. Why don't you come and try to talk it out about the wall newspaper and see whether that can fit into their scheme of living. I'm talking about 1994. So, it was one of the assignment that we had. We went, we tried to explain the wall newspaper how it can fit into their scheme of thing. And as that information officer of UNICEF was a very brilliant person, he said, don't only go to talk about it, do a dummy out of it, how it looks. So that will be more, something which is physical, and probably people can appreciate it more. So in 1994, we did a pilot, get it, vetted, and then matter finish it off. In 1996, it became other way around because there was some family constraint, and instead of staying in Delhi and then going back for a work in Bihar, it became other way around. So I went back to Bihar and would come to Delhi for editing and filmmaking, that's all. So I was looking for more opportunity to work in Bihar. And then I struck that, we talked about wall newspaper in 1994. Let me try and see my luck if it works. So in 1996, हम लोगों ने पटना डेयरी प्रोजेक्ट से कोलैबोरेट किया, और it was a very common sense. उसमें कोई बहुत जर्नलिस्टिक या कोई बहुत बिजनेस सेंस नहीं था. जब हम लोगों ने शुरू किया, हमने कहा कि साहब आपके 1000 गांव में 1000 मिल्क कलेक्शन सेंटर है. On an average, 30 to 40 people come and pour milk in these centers. So it's a simple mathematics. That 40 into 1000, that means 40,000 people are coming morning and evening to pour milk in these centers. So we said that we will print a newspaper with basically 3 thumb rules. हम 3 नियमों से एक अखबार छापेंगे. First, we will not write politics. हम राजनीति नहीं छापेंगे. Because there are other newspapers who are already doing it. So in the context of Bihar, लालू यादव क्या कहा, ये हम नहीं छापेंगे. We will not write controversy. जो चीज कंट्रोवर्सी है, वो भी हम नहीं छापेंगे. चोरी हुई, डकैती हुई. Now there are other newspapers. We will print anything under the sun which will make change in the life of the people. As a communication person, what I understand that there are many reasons why development has not taken place. कई कारण हैं कि अपने देश में विकास नहीं हुआ. एक तो यह भी है कि सही समय पर सही सूचना नहीं मिली. Had I not known will grow, I would not have got connected to you. So the first thing in life, I as a communication person understand is to initiate communication. आपसे बातचीत करनी शुरू होनी चाहिए. फिर हमारा भी भला हो सकता है, आपका भी हो सकता है, नहीं भी होगा तो बुरा नहीं होगा. So as a communication person, what we believe that one of the reasons why development has not taken place, that opportunity, what are the opportunity people do not know at the right time. So we did a very simple thing. हमने एक अखबार छापा जिसमें राजनीति और कंट्रोवर्सी नहीं छापा, वो चीज छापा जिसको पढ़ के गांव के जीवन में फर्क पड़े. Printed on the one side of it. एक तरफ प्रिंट किया, we call it a wall newspaper, दीवार पत्रिका उसको कही. और क्या किया कि इनकी वैन है, if you know the dairy system, there is a van which goes to every village to collect the milk. If you know the system, say if X village gives 5 milk cans in the morning, in their name they have issued 10 cans, 5 for the morning and 5 for the evening. So that can comes in the afternoon, get washed. In the evening, when the next for the evening collection the van goes, the empty can goes and that filled can. So there are many villages in Bihar जिसमें गांव पे रोड नहीं जाती है. So यदि गांव तक मोटरेबल रोड है, तब तो वैन चली जाती है. That's where they exchange the filled can and an empty can. But if the village is not on a motorable road, गांव वालों को मालूम है कि nearest metal road से वो कितने बजे पास करेंगे. So they will put on a bicycle or a ठेला, come up to the road, खाली कैन लिया और भरे कैन चढ़ा दिया. That's a part of the system. That is not my system. So we piggybacked on that. हमने कहा कि ये खाली कैन के साथ इसको भेज दीजिए, हमारा कोई पैसा नहीं लगेगा, आपका भी कुछ नहीं लगेगा. Get it pasted very next to the counter where people come and pour the milk. And let us see whether people read, react and respond to such communication. So it was a hypothesis. It worked in 900 villages in 1994. When I said worked, I can tell you, in communication, unless there's a two-way channel of communication, केवल मैं ही भाषण देता जाऊं और आपको बोलने का मौका नहीं मिले, the communication is not complete. What the beauty of this communication, though it was a print media, the beauty of the concept was
कि जिस चैनल से ये अखबार जाता था उसी चैनल से इफ एनीबडी हैज अ क्वेश्चन कैन आस्क। इफ यू नो दैट डेली सिस्टम दे हैव अ सैचल, झोला एक होता है, so anything that they want from the district headquarter or the state headquarter, they put it on a piece of paper, put in that, and the same van which goes to collect the bill, that come back and is kept in a place. They sort it out कि किसके क्या चीज चाहिए, next van दे देते हैं. So we promoted that anything that you want as information, please write it, send it to us. It had worked as a pilot in 900 villages of 3 districts of Bihar in 1994. When we started, you know, anything which is innovative, people start jumping and, you know, so लोगों ने कहा साहब हमारे यहाँ भी शुरू कर, हमने कहा नहीं साहब, it's a pilot, it may fail. So, you know, if I go with a, you know, sad face to one person, I can fight, but if I can start in the 5 districts at a time and then I fail, it will be more embarrassing for me. So I continued to there for 2 years, till I am convinced that's the working model. Then we started replicating from one district to other, complete in Bihar. Though I'm a very proud Bihari, but then we said that anything which will work in Bihar will work any part of the country. Bihar is a difficult state. If you have an idea, if you have a conviction, if you have a basis to work in a Bihar, and if it works, you can work anywhere in the country. With that conviction, we went to Bengal, came out with the Bangla edition. With that conviction, we came out in Punjab, collaborated with Verka, came out with the Punjabi edition. Then we went to Haryana, then Maharashtra. जैसा मैंने पहले कहा था कि कई बार आप एक स्ट्रैटेजी होता है and then you follow it up. Many times you do it and then you realize it's a brilliant strategy. देखिए मेरे हिसाब से दुनिया की कोई भी स्ट्रैटेजी it's a simple combination of facts and assumption. दुनिया की जितनी भी रणनीति है वो 2 ही चीजों पे आधारित है, कुछ तथ्यों पे, सच पे, फैक्ट पे होना चाहिए और कुछ आपकी परिकल्पना होनी चाहिए, some hypothesis and some flight of a mind. तो देखिए देश में 6 लाख गांव है, यह एक सच है, ये फैक्ट है, इसको न मैं मैनिपुलेट कर सकता हूं न आप मैनिपुलेट करते हैं, इट्स अ फैक्ट. आउट ऑफ दिस 6 lakh villages, 1 lakh villages has milk cooperative. It is again a fact. I can't manipulate. That means from 1 lakh villages across the country, the van goes and picks up a milk. सारे 1 लाख गांव में एवरेज 30-40 लोग रोज सवेरे शाम दूध देने आते हैं. Again a fact. हर आदमी को 10, 15, 20 मिनट खड़ा होना है अपनी बारी आने की. Again a fact. The only assumption is that if you convert milk collection centers into some sort of a communication center, we can reach 1/6 of the villages that are coming. We started from 900 villages. Today, at piloting, we reached to 41,000 villages. And the reality is that I can't afford an office, I can't afford a so-called, so somebody who's a very big journalist, very renowned, I met him once. उसने कहा यार तुमने कैसे कर दिया? No, he said I planned almost similar model with Verghese Kurian. He said कि हम नहीं कर पाए, तुमने कैसे कर दिया? As a young entrepreneur, I will try to tell you. हमने उनको एक ही बात कही कि साहब आप बहुत बड़े आदमी, आपने जब भी प्लान किया होगा तो बहुत बड़ा प्लान किया. मैं बड़ा छोटा आदमी, so I planned very small. I saw कि मुझे 2 रुपए आ रहे हैं, मुझे अपने लिए 50 पैसे चाहिए, मैंने 1.5 रुपया का इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट किया. No, many people get confused that we are an NGO. और मैं मजाक में कहता हूं कि 2-4 गालियां दे दो, don't call me NGO. I make money out of development and I am not ashamed out of it. I believe you do it and you take the money. Whether I earn 2 rupees or 2 crore or 2 lakh, it's mine. So today we believe, but you know, innovation is a continuous thing. ये अखबार निकालते निकालते हमारी भी बॉडी लैंग्वेज धीरे धीरे थकने लगी. And then it struck to us कि साहब यदि हम 600 गांव से 40,000 गांव पहुंच सकते हैं, and hypothetically we can reach 1 lakh villages, and if we also identify some proactive, because you know every media has its own advantage and disadvantage. दुनिया में जितनी भी मीडिया है उसकी अपनी शक्ति है और अपनी कमजोरी है. And as a strategist, what you do? You complement the weakness of one with the strength of other. And that's what, as an entrepreneur or as a strategist, you have to do. Nothing great. So we understood कि साहब ये प्रिंट मीडिया का भी अपना लिमिटेशन है. गांव में जो पढ़े लिखे नहीं होंगे उनके कोई काम का ये नहीं होगा. So another hypothesis in 2002 was
that if we also identify individuals in the villages who can be interface between whatever we want to communicate and this wall newspaper, these two can be a brilliant idea. हमारा अपना न्यूज़पेपर था, हमें कोई पैसे नहीं लगते थे, तो हमने लिखना शुरू किया कि बिहार, बंगाल, पंजाब, हरियाणा, महाराष्ट्र के हर गांव में हमें एक ऐसा व्यक्ति चाहिए जो पढ़ा लिखा हो, कम्युनिकेट कर सकता हो, सोशल ओरिएंटेड. We may not pay you, but we will compensate. When, where, how? So there is a long story. People started writing, and as I am from communication, I can read and tell you whether you are a positive, whether I should communicate with you, whether you continue or not. That gives me out of a gut feeling. ऐसे करते करते 500-600 लोग stabilize हुए. The first thing that we did was such training of 50 people in Chandigarh. आपका जो पंचायत भवन है मध्य मार्ग में, there we collected 50 people from Punjab and Haryana. और मैं मजाक में कहता हूं कि साहब ये वर्कशॉप और बेटी की शादी दोनों एक ही है. बाराती आएगा कि नहीं, खाएगा कि नहीं, नाराज तो नहीं हो जाएगा. So I was really sweating whether I will that 50 people will come, what sort of expectation they will have, whether I will be able to entertain them or not, whether I will be able to justify what we are trying. जब उनको हमने बुलाया तो मुझे जितने भी लोग मिलता गया जो मुझे लगा ब्राइट हैं, कुछ बात कह सकते, उनको कहा कि साहब एक चंडीगढ़ में हम वर्कशॉप कर रहे हैं, आ जाओ. एंड आई हैड 2 इंस्ट्रक्शन टू देम. हमने कहा 3 दिन में आप किसी को भी जर्नलिस्ट नहीं बना सकते. सो लेट अस नॉट ट्राई दैट. लेट्स ट्राई टू एंटरटेन देम और इनसे दोस्ती कर लो. यदि दोस्ती कर लिया तो कभी भी काम आ जाए. सो द बेसिक इंस्ट्रक्शन वाज कि भाषण हम नहीं करेंगे. लेट्स ट्राई टू एंगेज विद देम, ट्राई टू मेक देम हैप्पी, लुक आफ्टर देम वेल. और जब मैं 3 दिन उनके साथ बिताया, then I understood that we have hands on the gold mine. ये गांव के जो लोग हैं हमसे आपसे ज्यादा पॉजिटिव हैं. They have never got an opportunity. Given an opportunity, they can do anything, provided they realize that you are honest towards their cause. So धीरे धीरे समझ में आया कि साहब rural communication, rural research, rural market, rural events, these are going to be in thing to come. ये चीजें आने वाले में जो बॉटम ऑफ पिरामिड जो आप कुछ वर्षों से सुन रहे हैं उसमें डिमांड होगा. आज हो, कल हो, परसों हो, कभी भी होगा. एंड एनीबडी हु रिमेन्स कनेक्टेड विद द रूरल विल बी इन अ बेटर स्टेट ऑफ प्रिपेयर्डनेस टू टेक बेस्ट आउट ऑफ इट. यदि हमारी और आपकी दोस्ती हो गई आज, तो आज नहीं तो कल यदि अपॉर्चुनिटी आएगी तो वी विल कम्युनिकेट. So now we are there for 40,000, around 22,000 villages. We have 600 reporters whom we incentivize on the basis of their report that they send. We have trained them to do rural research. जो भी दिल्ली बॉम्बे से लड़के लेके आप जाते थे, और हम सब रिसर्च में जानते हैं कि आप कोई भी आदमी जो शहर से जाता है, he is in a hurry to come back, और वो 10 फॉर्म सही भरेगा और 10 फर्जी करेगा. All of us know officially we may not accept it. बट हमारा जो रिपोर्टर है वो गांव में बैठा है, उसको कोई हड़बड़ी नहीं है शहर आने की. और वो जब फॉर्म लेके गांव में घूमता है तो उसकी इज्जत बढ़ती है, और उसको मैं 10 कहता हूं तो 20 भर के देता है. एंड इवन इफ इज अ डिसऑनेस्ट, आई बिलीव दैट हिज गट फीलिंग अबाउट हिज विलेज इज एनी डे बेटर देन आवर्स अंडरस्टैंडिंग ऑफ देयर विलेज. सो नाउ वी आर जनरेटिंग बिजनेस आउट ऑफ रूरल रिसर्च, रूरल मार्केट, रूरल इवेंट्स. सो there is a whole potentiality which is lost. But all this has not come just like that. Because I don't want to give you a very bright idea, and I don't want that you should have a similar problem that I face. Not only I am giving, मैं तो communication का आदमी हूँ, जितनी कहानी सुंदर है उससे ज़्यादा सुंदर आपको दिखा सकता हूँ, because this is what I am trained for. But चूंकि मैं चाहता हूँ कि हमारी और आपकी दोस्ती हो, हमारा आपका विश्वास हो, I will also try to tell you the struggle that I had. The first struggle that I had because of my middle class background is getting into journalism. My father was a government servant in Bihar Sarkar, and like a normal middle class father, he wanted me to do MBA or do something. Once I got admission in the Indian Institute of Mass Communication, and he was pretty sure that I would go into journalism. And as a father, he never wanted me to join the journalism, because the kind of a negative image, अब तो थोड़े पैसे भी आ गए हैं, पर एक ज़माने में I'm talking about 23 years back, all ruffians will go to journalism. So what my father said, if you can appreciate it, मैं उनको प्रेस करता रहा कि पैसे लाओ, मैं जाऊँगा. He said कि नहीं, MBA में वहाँ हो गया, वहाँ चले जाओ. But when I kept on pursuing, तो I still remember उन्होंने 500 रुपए मुझे फेंक के दिए और कहा कि आवारा हो
आवारा वाला प्रोफेशन है और जाओ आवारागर्दी करो. These are the 3 आवारास he used for journalism. Now I not only that, एक तो जर्नलिज्म, उसके ऊपर से एंटरप्रेन्योर. That was most difficult proposition. My mother will not get a girl to get married to me. They will ask कि करता क्या है? So no, journalism one can understand कि भाई सब एडिटर हो, एडिटर हो, रिपोर्टर हो. For me, I was nobody. I was doing donkey's job rather than जिसको हिंदी में कहते हैं जूता सिलाई से चंडी पाठ तक. You have to do all donkey's job. So my mother will not know to define any bright caller who will come to us कि what her son does. But yes, with all pain, lots of story. I don't want to waste your time. पर एक बहुत बड़ी बात है बस. जब गांव से एक चिट्ठी आती है कि साहब आपने लिखा था कि साहब धान लगाने में या राइस या जिसको हम जीडी बोलते हैं अपने पंजाब में, दिस इज इकोनॉमिक्स, और आपने लिखा कि इसमें यदि मछली फिश फार्मिंग कर लीजिए ये इकोनॉमिक्स हो जाएगी. जब ऐसी चिट्ठियां आती हैं तो सारे कष्ट भूल जाते हैं. आपको नहीं मालूम, आप तो बहुत बच्चे हैं. मैं जाड़े की रात में, ये जो लेबर चौक है वही 34 में हमारी ऑफिस हुआ करती थी, और ठंडे की जार में मैं बस से उतरता था और सामान लेके जाता था. और आई कांट अफोर्ड इट. आज तो ईश्वर ने बड़ी कृपा की है हम पे. उस जमाने में हम बस से चढ़ के आते थे बिहार से दिल्ली, दिल्ली से चंडीगढ़, और जाड़ी की रात में जब रिक्शे पकड़ के आपके लेबर चौक से अंदर जाता था तो कई बार लगता था कि ये मैंने क्या कर लिया अपने जीवन में. लेकिन जब वो छोटी छोटी चिट्ठियां आती हैं जो कहते हैं कि मैंने 10,000, 2,000, 5,000 उनके जीवन में, that gives me satisfaction. और सारी दर्द और जो उसका स्ट्रगल है वो भूल जाता हूं. लेकिन स्ट्रगल है ये याद करके रहिए. आइडिया का पोटेंशियलिटी है उसका हमने 5% उपयोग नहीं किया. 95% इज स्टिल इंटैक्ट. आई बिलीव इन डेस्टिनी. मैं ये मानता हूं कि जितना मेरे लिए हो गया वही मेरे जीवन में बहुत बड़ी चीज थी. आई एम फ्रॉम मिडिल क्लास, हमारे पास कोई पैसे नहीं थे, कोई कैपिटल नहीं था. गॉड हैज बीन वेरी वेरी काइंड टू मी. बट इफ इन माय लाइफ आई कैन रीच 1 लाख विलेजेस, आई थिंक आई हैव डन माय जॉब. सो दैट्स वेरी सिंपल. बहुत डिफिकल्ट प्रोपोजिशन नहीं है. और मेरी एक बहुत सिंपल फंडा है कि साहब डेवलपमेंट को जब तक आप इंटरप्राइज की तरह नहीं लिखिएगा वो सस्टेन नहीं करेगा. जब तक डेवलपमेंट हैज टू बी सीन एज ए चैरिटी कि साहब मैंने तो दान कर दिया. सो दिस न्यूज़पेपर इज प्राइस. पीपल पे फॉर इट. दे मे बी पेइंग 50 पैसा और रुपीज इन अ मंथ व्हिच मे नॉट बी, बट दे पे. एंड बिकॉज दे पे, दे आस्क कि साहब 2 दिन लेट हो गया, क्यों आ गया? ये आपने जो है स्पेलिंग हिंदी में ये छोटी ही होना चाहिए, आपने बड़ी कर दिया. दे क्वेश्चन अस एंड दैट कीप्स द वर्ल्ड वर्किंग.